Phung kaham jotono, jotono kaham no tongbaino bwla. Haino hai nong bwskango phaiphika. Tini kaisa interesting topic no twi ang sana hinwi uansukha. Abo recently abo internet rogo kwbangma viral video rok tai podre pod khe bui social media rogo discussion khailaima nugwi ang uansukha omono twibo chwng Kokborogo bo kaisa video khlaiya hinwi. Abo wngkha je mobile network kwtal phai brum brum kaisa ya kaisa pandemic eba kaisa ya kaisa bemar kotor swngchar gwnangwi pirjago. Je mahamari mani je pandemic, mane pandemic in the sense last time chwng COVID nukha, he diba 2019, 20 rogo chwng tam nukha, chwng COVID eba je corona virus ni, je corona, corona hinwi chwng je salaimani. A corona phai, buphuru phaikha 2019-20 o. Hingkhe aphuru tam network phaimani jora to 2019 o chwng naikha hingkhe aphuru 5G network launch wngkha chwng. O network tamoni kok sai tongo ang, mane je chini mobile phone o je sim card dawi je network connection khaimani, aro chwng nukhuna 4G, 5G, 3G, 2G, 1G hinwi amo hai hinwi tongo. Tao chwng currently 5G o sokpaikha. Kwbangma jaga tabukbo 5G launch wngya kho, but sohor kotor kotor rogo kwbangma jaga 5G launch wngkha. So mane jeswk abo generation bari thango, aswkno a mobile network do hinwi hinjago. Kintu kaisa interesting observation borok rok khlaimani hwnkha hwnkhe je network kwtal phai brum brum no kaisa kaisa mahamari eba kaisa kaisa pandemic wngo. So borok uansukha je maybe o network je signal ni dartwi da o rog rok phai tongkha hinwi. Tamni hwnkhe 5G 2019 hayo phaimani, aboni pore hwnkha hwnkhe chwng corona virus wngkha hinwi chwng recently se jotono nok rogo ma chopjak laikha, baksa borok tub thwikha, abo hai rok chwng nukha. So kisisa chwng aro research khainai khe chwng nugo je jephuru 4G phaikha, aphuru le kunu rog da phaikha, 4G 2009 theke 2010 ni kwnwi kwcharo swngchar gwnangwi pirjakha. 4G phaiphuru bo asole swine flu hinwi eba mane o wak ni rog, swine flu hinwi phaikha, norok muitu da mansido. Aphuru baksa borok bo achaiya khuna norok nainai rok, 2009-10 rogo actually omo hai kaisa rog phaikha je swine flu hinwi, abo wak ni hoite phai hinwi. Aphuru kwbangma wak rok bo thwikha, tai borok rok kwbangma no swine flu rok manjak baikha. Aphuru abo bo kaisa corona virus hai ek dhoroner rog, mane swngchar gwnangwi pirjakmani chwng nugo. Aphuru tam network phai, aphuru 4G network phai. Aboni swkang kheno 2000 sono hwnkha hwnkhe tam phaikha, aphuru hwnkha hwnkhe bird flu. Aphuru khe tokni rog, tokni kongrai da hinwi hinai. Bird flu. Bird flu phaimani chwng nugo. Aphuru bo haino poultry farm rogo kwbangma tok rok haino so so hajar hajar ek loge sogwi bwthar baima rok chwng nugo. Bird flu phaimani jorao. A bird flu phuru chwng je kiriya borok hwnkha hwnkhe to tohan kwlai rok hinwi pai chalai tei chalaina khe chalai tongo. No wakni a swine flu phai phuru bo wak bahan rok bo chalaina khe chalai tongo kwlai rok hinwi. So o je bird flu phai phuru khe tam network aphuru khe actually nainai di 3G network phaimani jora. 3G. So 5G jorao hwnkha hwnkhe corona virus, 4G ni jorao hwnkha hwnkhe swine flu, 3G ni jorao khe bird flu. 2G le, 2G bo haino 1990s rogo phaikha. O 2G 1990s aphuru tam phaikha, mane aphuru khe cholera outbreak, tai hanta virus, influenza virus no amno. So, a virus orongni kaisa cholera rok, kaisa outbreak chwng nukha. Abo khe 2G phaiphuru. Aboni swkang 1G phaiphuru la first time. Aphuru hwnkha hwnkhe chwng tam nukha, abo hwnkha prai 1980 son, 1970 theke 80 sono chwng tam nukha Russian flu eba influenza hinwi nai chwng kaisa virus ni phaimani chwng nukha. So, nai naikha hwnkhe oro naidi 1G, 2G, 3G, 4G, 5G phai brum brum kaisa kaisa rog wngo. Hwnkhe tabuk uansuk, kintu obono twi ang kisisa research khai naikha, asole bigyano twi obono twi kunda research khaijakha je omo kubui kubui da abo a network ni dartwi da o rog rok, o mahamari rok phai, corona virus rok phai. So, amo hai kunu scientific eba bigyan o kunu omo hai establish research kwrwi, tabuk jora kunu proof, proman eba evidence kwrwi kho je oboni dartwi no wngo hwnwi. Tamni hwnkhe aro date bo haino ukulok bwskang kisa misa wngwi mano kunu kunu jagao. Tabuk jephuru corona virus chengkha, aphuru joto jaga da 5G sogwi khe ba, 5G baha jaga sogwi khe, kintu joto jaga sogwi ya kho. Haiphano kun jaga to sogwi khe, abo bo kaisa uansukjaknai. So amo hai scientifically kunu mane proman kwrwini bagwi obono kaisa, abo haino bororok tongthok uansukmani uansugo hwnwi se abono kaisa conclusion o twlangjago. Tei kaisa hwnkha hwnkhe haiphano ang o date rokno observe khainai ani personal bektigoto ta, aro mane ang personally obono study khainai, oro ang tam nukha oro je sudu obo network phaimani kok ya. Oro bisini gap bo nainai do, 10 bosor, 10 bosor, 10 bosor prai. Prai 10 bosor, 10 years ni gap chwng nugo. Chwng 1980, 1990, aboni pore buphuru 2000, 2000, 2010, 2020. 9 theke 10 ba 11 gana gini motamuti 10,000. Sorry, 10 bosor. Bisi 10, 10 years brum chwng kaisa kaisa ama hai pandemic chwng nugo, pandemic mane kaisa mohamari, kaisa ruk kotor phainai swngchar gwnangwi pirjagwi thango, tei bororok kwbangma thwio 10 bosor brum brum. Hwnkhe tabuk, hwnkhe tai next 10 bosor buphuru sa 2030. Uansugwi naikhe kirimai singcha hai. 2030 o uansugwi naidi, 2030 o obo bo sajago je next tabuk je 5G ya diba network, mobile phone network. 6G buphuru phainai, mane 2030 o no phainai hinwi nai tabuk jora tei estimate khaijak, plan khaijak. So, most probably 6G bo haino 2030 o phainai. Hingke tabuk uansukjaknai hingke tamo 2030 o mungsaswk mohamari dangjago no, mungsaswk pandemic dangjago no, bororok to thwibai no. Swngchar gwnangwi ruk kotor wngno. Chini bisingo baksa borok a sal nuknani bagwi kwthang tonglak, baksa borok hwnkhe ba tongano. Aphuru jephuru 2030 phaiyano, aphuru no chwng saimansinai. But paithago o topic no twi kok satini ani koyekta uansukmung ang norok bai share khaina muchungo. First, uansukmung wngkha je o pandemic rok, o ruk rok bahai khe bisirbak, bisirbak omo bahai khe hwnkha hwnkhe chamung nungmung lifestyle, lifestyle ni bisingtwi se o ruk suk rok wngo. Swngchar gwnangwi bororokni je lifestyle, mane je babe borok tongo, chao nungo, bororok bai malaio. Tai specially covid phuru rogo chwng nukha, bo jaga bisirbak corona virus bisi bari khe ba sohor kotor rogo, bazar kotor, auli kotor rogo. Tangwi, tamni hwnkhe aro bororok gana gana khe tongo, aro borok bango. Nini bus stop wngthwng, gari o thangthwng, train o wngthwng, office o wngthwng, shopping mall, bazar rogo, hati rogo thangkha hwnkhe bebak jaga se borok kwbangma. Aboni bagwi ruk phat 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 khe solowi thango bongni bisingo. Kaisa. Tei kaisa hwnkhe chwng tam nukha o auli kotor rogo, town kotor rogo chwng tam nukha tei kaisa hwnkha hwnkhe bororokni immunity weak wngwi tongo. Immunity mane chini bisingo bo phatarni ruk bai, phatarni o virus rok bai, bacteria rok bai choba nangna bagwi chwngno bongni hamya borok je hamya chwngno khlai maya twi khe kati tongna bagwi chini bisingo bo, chini thwiyo bo a phan tongo, cells tongo, je aborok bai thangwi nai choba nango. Abo jemon chini hano bachirna bagwi BSF rok tongo, mohai border o. Ta phatarni phaikha hwnkhe sabo puila choba nangnai ba BSF rok, Border Security Force. Abono karwi no bisingo bo tam tong, army rok tongo, police rok tongo, paramilitary tongo. Jate sotru phaikhe borok bai choba nangnani. Kintu o army rok, paramilitary rok borok sob somoi no ready tongna bagwi, sob somoi no kaham khe tongna bagwi borok tam khaina nang, borok choba o thangna nango. Kintu choba to sob somoi wngwi miya. Jeswk choba o thanai aswkno experience, obigota barinai. Haiphano choba to sob somoi wngya. So aboni bagwi no chwng nugo bongno time to time borok practice khaio. Jora jora o borok nokol choba hai khe bongni bisingo no borok abono practice khaio, training khaimang tongo borok. Jate soi soi choba phaiphuru khe borok ready wngna bagwi. Abo haino chini bisingo bo amo hai army hai tongo, mane a cells rok borok chini bwsakni army ta. Borok o ruk suk bai fight khaio. Bongno chwng strong khe tongna nango. Borok strong khe tongna bagwi tamo nang, chwng amo chamung nungmung kaham chana nango. Tai tamo exercise rok khaina nango. Tai chwng lifestyle clear tongna nango. But sohor rogo khe tamo problem? Sohor rogo khe junk food rok belai kwbang, chamung nungmung kothok naithok, kintu aborok bebakno hamya mang, mane saisto ni bagwi chaya. Abo hai jinis rok mangse chalai tongo borok rok aro. Rang tongo, tai manthogwi tongo chamung, hwnkha hwnkhe abo kaham da hamya da naiya. Bukhukni kothok hwnkhe se paikha, abono se chakha. Borok bo amtwi ya diba? Bukhukni kothok, mokolni naithok, abono no riphrigo. Kebo a je bobo kaham, bobo soi soi kaham, abo hai kebo chernai kwrwi. Mokolni naithok, bukhukni tongthok, bwsakni tongthok, bukhukni kothok, abo baino borok thango. So, sohoro bo amo hai lifestyle je borok rok tongthok, chathok, abo bai aswk khe kwlwkjak. Tai party rok, amo hai rok kwbangma khailaimang, khailaimang. Amo tam nukha hwnkhe bongni bisingo a immunity, bongni bisingni a je army da hwnai, borok training maya, soino rok training maya. Aboni bagwi jephuru ruk suk phaio, borok abono fight khaimaya. Aboni bagwi chwng sohor rogo chwng nugo, jeswk rang ajio, aswkno borok hospital o thangwi bo khorcho khai rio. Aswkno thangwi borok bithi boroi o khorcho ma khaio. Tangwi, because immunity weak wngwi phaio. Tai sap sutra hinwi nai bebakno aswk khe belai khe belai khe sap sutra bebakno, aboni bagwi kisisa phano a je germs rok bai, pitanu rok bai chini bisingni army rok fight khainani chance maya. Aboni bagwi borok training maya wngwi tongo. Ano jephuru o pandemic rok phaio, chwng nugo auli kotor rogo borok rok besir bak obo borok thwio, hamya wngo. But chwng nugo kami rogo hwnkha hwnkhe kaisa hwnkhe to borok bo kom, hakchal hakchal aswk solo lainani aswk danger wngya. Tei kaisa hwnkha hwnkhe aro natural jinis chai tongo, bolongni muya phai chai tongo, pukhiri o a phiyogwi romwi chao, ba hati kisisa mwkhwtwng chakhwtwng noksa nok kuna o no kaiwi nai abono no chawi tongo, bari o kaiwi chai tongo. Tok rok riwi chao, takhum riwi chao, wak riwi chao. So bebak tai thaichuk jora phai, thaichuk jora thaichuk, anaros jora o anaros. Tai bebak no mane natural tai samung khlaio, kheto rogo samung khlaio, hard work khaio, joto jaga thana bagwi gari maya, aboni bagwi himlaio, lama kolok kolok himwi bazar o thango, school o himwi thango. So omo hai khe chwng tam nuk hwnkha khe kami rogo borok rok asole taisa kwrak, tai bongni bisingni a je o army rok soino rok borok kwrak wngwi tongmani chwng nugo. But auli rogo chwng abo nukya. So aboni bagwi paithago bono kaisa uansukjaknai hwnkha hwnkhe asole o je sohorni lifestyle, tongthok chathok lifestyle, sak motok twi tonglaimani lifestyle, abo chini bagwi kaham da hamya? So sohor develop khaimani, unnoti khaimani abo kaham da hamya? Ekdige tei hwnkhe aborok develop wngkha hwnkhe chwng chakri mano, borok rok kami rogo chakri kwrwi. But chwng jodi simple lifestyle tongnani gosi khe, je ki kwchang kwchang khe tongnani gosi kha hwnkhe abo bo nangya. So comments o norok khlai, nokni uansukmung tamo sadi. Chwng asole sohor kotor kotor rogo da tongmani chakuk na kamio da tongma chakuk, sohor kotor kotor rok hai khe chwng teibo develop da khainani nang na, bomtwi khe chwng amo hai hamya wngyawi bahai khe chwng progress khainai, unnoti khainai. Tei kaisa hwnkhe je o mobile network bai o ruk rokni je connection borok khaimani, abono nini uansukmung tamo, nini motamot tamo, nwng tamo uansuk, soi soi da connection tongna. Tai 2030 o bomtwi ruk phaino, eba 2030 o 6G phaikha hwnkhe aphuru kunu kaisa omo hai bemar bo phaino. Aborokno twi norok comment khaidi, chwng aro kok salaiano. Belai kheno hambai tinini video puilani simi paithak jora khwnamani bagwi. Kha khaio norok enjoy khaikhana, kisisa uansukmung phaikhana, just jora jora norok lengma jora rogo video naiwi nai nokni bagwi kha srangjaknai. Aswkno hambai jotono no, kaham khe tongbaidi.